Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Teman-teman sekalian, mahasantri Madrasah Diniyah Ma'had Al-Jami'ah Institut Agama Islam Negeri Tulungagung, marilah pada pagi hari ini kita melanjutkan pembelajaran kajian Nadhom Alfiyah Ibnu Malik, di mana pada saat pertemuan kali ini melanjutkan pertemuan kemarin, yaitu membicarakan tentang dhamir muttasil dan nanti akan disambung dengan membicarakan dhamir munfasil. Akan tetapi sebelumnya terlebih dahulu marilah kita hadiah Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ansari ajma'in. Summa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Imam Ibnu Malik Al-Andalusi wa ila hadrati masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa muta'allimina wali jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dikhususkan kepada muassis atau pendiri IAIN Tulungagung, Walirdo ilahi ta'ala al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-nadhimu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Lirraf'i wan nasbi wa jarrin nasolah ka'arif bina fa'innana nilnal minah. Na utawi domirna, jadi dari tengah ya. Na utawi domirna iku solaha patut opona lirraf'i kedue mahal rafa wan nasbi lan mahal nasab wajarin lan mahal jar. Karif bina fa'innana nilnal minah, kaya lafat i'rif bina fa'innana nilnal minah. I'rif werwasira bina kelawan ingsun, fa'innana krana setuhune ingsun iku nilna merkoleh sapa ingsun alminaha ing pira-pira peparing saking Allah. Wa alifun wal wawu wan nunu lima ghaba wa ghairuhu kaqama wa alama. Wa alifun utawi alif wal wawu lan wawu wan nunu lan nun iku lima kedue domir ghaba kang ghaib apa ma wa ghairihi lan liyane ma ghaba. Kaqama kaya lafat qama maknane ngadeg sapa wong loro. Wa alama lan lafat i'lama weruwa sapa sira loro. Kita lanjutkan qauluhunya ya. Qauluhu lirraf'i
ma'attihadil makna sertane dadi tunggale makna, wal ittisoli lan tetemu kelawan ngamile, wal ittisoli lan tetemu kelawan ngamile. Qaluhu wa ghairihi ai al mukhatabi tegese wakeh utawa dhamir mukhatab. Qaluhu kaqoma wa qamu lan lafal qamu wa kumna lan lafal kumna. Qamu ngadeg sapa wong akeh, kumna ngadeg sapa wong wadon akeh. Qaluhu wa alama wa alamu lan lafal i'lamu. Padha weruh sapa sira lan akeh. Wa alaman lan lafal i'laman. Padha weruh sapa sira wadon akeh. Jadi lirafi wan nasbi wa jarrin nasolah ka'rif bina fa innana nilnalminah. Lirafi wan nasbi wa jarrin nasolah ka'rif bina fa innana nilnalminah. Masih melanjutkan pembicaraan tentang domir muttasil. Domir na ini adalah bisa untuk dipakai mahal rafah, mahal nasab dan mahal jar. Domir na ya, khusus untuk na ini ketika dipakai untuk 3 macam i'rab, tiga-tiganya sama bentuknya yaitu na. Contohnya seperti lafaz i'rif bina fa innana nilnal minah. I'rif wa sira bina kelawan ingsun fa innana dan seterusnya. Lafaz nilna ini adalah contoh dari yang mahal rofa, karena di sini domirna adalah ditarkib sebagai fa'il dari madhi nala. Nala ketemu dengan na maka menjadi nilna. Kemudian fa'innana ini adalah contoh dari yang mahal nasab. Contoh dari yang mahal nasab. Ada domirna dimasuki inna, maka domirna ini menjadi isimnya inna, berarti dibaca nasab. Kemudian bina ini adalah contoh dari yang mahal jar, di mana domirna dimasuki oleh amil jar, yaitu ba ini, berarti nanyanya adalah mahal jar. Qaluhu lirraf'i ma'attihadil makna wal ittisoli. Jadi domirna ini patut untuk maharofat nasab dan jar. Ini adalah maknanya sama dan status kedomirannya ini sama-sama muttasil. Jadi dari beberapa domir muttasil ini hanya ada satu, yaitu domir na ini yang bisa menduduki pada mahal rofa, nasab dan jar, sekaligus maknanya sama dan status kedomirannya sama, yaitu sama-sama domir muttasil. Sebenarnya ada beberapa domir yang lain yang bentuknya sama di dalam 3 mahal itu, yaitu adalah domir ya. Domir ya. Domir ya ini ada yang ketika rofa pakai ya, nasabnya pakai ya, dan jarnya pakai ya juga. Seperti rofaknya pakai lah, seperti lafaz idribi. Ya, rofaknya idribi. Kemudian nasabnya seperti lafaz akromani. Nasabnya seperti lafaz akromani. Jarnya seperti lafaz marrobi. Idribi. Cuma walaupun bentuknya sama-sama ya, tetapi ketiga macam ini beda wakeknya. Sama-sama domir muttasilnya tapi beda peruntukannya, wakeknya beda. Kalau idribi ini
adalah untuk mukhatabah. Ya-nya ini adalah ya muannasah mukhatabah. Ya mukhatab yang menunjukkan perempuan. Kalau dimaknani ya idribi mukulo sopo sirawaten. Mukhatab ya, mukhatabah. Kemudian yang akromani, lah ini lain. Akromani ini mutakalim. Akromani wis mulyaake sapa wong ingsun. Ini mutakalim. Kemudian yang marobi sama mutakalim. Maro wis liwat sapa wong bi tetemu kelawan ingsun. Mutakalim juga. Jadi dhamir ya ini sekalipun bisa dipakai dalam 3 mahal, yaitu rafa, nasab dan jar, akan tetapi statusnya beda. Maka tidak sama dengan yang dhamir na tadi. Kalau dhamir na dalam 3 mahal itu sama. Rafa ya na, nasabnya na, jarnya juga na. Maknanya sama, status kemutasilannya sama. Kemudian ada lagi dhamir yang 3 mahal itu sama, yaitu hum. Dhamir hum. Yang rafa contohnya seperti lafaz hum qaimuna. Yang rafa. Kemudian yang nasab seperti lafaz akramtuhum. Kemudian yang jar seperti lafaz lahum atau bihim. Bihim sama. Nah, dari ketiga mahal, rafa, hum qaimuna. Nasabnya akramtuhum. Kemudian jarnya lahum atau bihim. Cuma bedanya, sekalipun ini sama-sama untuk jamak mudzakkar ghaib wakainya ya, jamak mudzakkar ghaib. Akan tetapi tentang status kemutasilannya beda. Di mana lafaz hum qaimuna, hum di sini dia adalah dhamir munfasil. Karena terbukti dia bisa menjadi ibtida, menjadi permulaannya kalam ya. Hum utawi wong akeh iku qaimuna pira-pira wong kang ngadeg. Berarti kalau bisa untuk mubtada jelas dia adalah dhamir munfasil. Nah, yang nasab dan jar akramtuhum. Akramtuhum mulyaake sapa ingsun hum ing wong akeh. Berarti hum di sini adalah mahalnya nasab karena dia menjadi maf'ul. Tetapi hum di sini statusnya adalah dhamir muttasil, bukan munfasil. Demikian juga yang lahum dan bihim sama-sama muttasil. Jadi hum ini sekalipun di dalam 3 mahal sama bentuknya, kemudian arti wakainya juga sama, akan tetapi status kedhamirannya beda. Maka 2 dhamir ini tidak bisa disamakan dengan dhamir na. Oleh karenanya Imam Ibnu Malik di dalam nazumannya hanya menyebutkan 1 dhamir yang bisa untuk 3 mahal, yaitu dhamir na. Wa alifun wal wawu wan nunu lima ghaba wa ghairuhu kaqama wa lama. Dhamir alif, dhamir wawu dan dhamir nun ini adalah dipergunakan untuk menunjukkan yang ghaib dan yang selainnya ghaib. Yang selain ghaib berarti apa? Mukhatab. Contohnya seperti lafaz qoma dan lafaz i'lama. Qauluhu wa ghairuhu ay mukhatab. Ay mukhatab. Kemudian yang qoma berarti pengembangannya koma, komu, dan kumna. Kemudian ini adalah contoh yang ghaib. Contoh i'lama adalah contoh yang mukhatab. Dikembangkan dari i'lama menjadi i'lamu dan i'laman. I'lamu untuk pakai yang jamak mudzakkar mukhatab. Kemudian i'laman adalah jamak muannas mukhatab. Oke, cukup. Kita lanjutkan nazuman berikutnya.
Wa min dhamiri raf'i ma yastatiru kaf'al uwafiq nagtabit id tashkuru. Wa min dhamiri raf'i lan iku setengah saking dhamir kang mahal rafa ma utawi dhamir yastatiru kang dadi kasimpen apa ma. Kaf'al uwafiq nagtabit id tashkuru kaya lafat if'al uwafiq nagtabit id tashkuru. If'al agawe sira wafiq mongko nyocoki sapa ingsun. Nagtabit rupane kepengin sapa ingsun id tashkuru ing dalem nalikane syukur sapa sira. Kita lanjutkan membaca qauluhunya. Qauluhu ma yastatiru wujuban kelawan wajib au jawazan utawa kelawan jawaz. Fawajibul istitari mongko utawi dhamir kang wajib den simpen. Fawajibul istitari mongko utawi dhamir kang wajib den simpen iku ma dhamir la yumkinu kang ora kongang, kang ora mungkin apa tasallutu amilihi oleh nguasani ngamile ma ngalal ismid dhahiri ing atase isim dhahir awid dhamiri utawa isim dhamir al munfasili kang munfasil. Nahwu akumu ay wadzalika nahwu akumu utawi pertelane mengkono-mengkono wajibul istitar iku sepadane lafaz aku. Akumu ngadeg sapa ingsun. Wa jaizuhu utawi wenange istitar iku bikhilafihi kelawan bedani mala yumkinu tasaddutu amilihi ila akhirih. Walaisa lan ora ana apa al-muradu perkara kang den karepake minal istitari saking tembung istitar den simpen apa dhamir jawazan kelawan jawaz iku sihhatu buruzihi dadi sae ngedenge dhamir. Id la yuqalu krana ora kena den ucapake apa koma huwa lafat koma huwa. Koma wis ngadeg sapa huwa wong lanang. Ngalal fa'iliyati ing atase dadi bangsa fa'il. Li'annal mustatara krana setuhune dhamir kang den simpen mutlakon kelawan mutlak ae jawazan kana au wujuban iku la yuntaku ora kena den ucapake apa bihi mustatar aslan kelawan babar pisan. Wa tahqiqu utawi qaul kang bener iku ayu kola ing yen to den ucapake apa yang qasimu al amilu lafat yang qasimu al amilu. Yang qasimu dadi kandum apa al amilu amil ilama maring amil la yarfa'u kang ora bisa ngrafa'ake apa ma illa dhamira angin ing dhamir al mustatara kang den simpen. Ka akumu kaya lafat aku ngadeg sapa ingsun. Wa ilama lan maring ngamil yarfa'uhu kang rafa'ake apa ma ing mustatar. Wa ghairihi lan liyane mustatar. Ai minal ismid dhahir wa dhamiril munfasil. Ka qoma kaya lafat qoma. Jadi wa min dhamiri raf'i ma yastatiru ya. Wa min dhamiri raf'i ma yastatiru kaf'al uwafiq nagtabit ittaskuru. Bahwa dari dhamir mahal rafa itu ada yang namanya dhamir mustatar. Dhamir yang disimpan. Dhamir yang tidak diperlihatkan, tidak boleh disebutkan. Contohnya seperti lafaz if'al wafiq nagtabit ittaskuru. Contohnya di dalam lafaz ini maksud ada 4 tempat ini. Jadi dhamir yang mustatar wujub
itu ada 4 tempat ini. Yang pertama adalah if'al. If'al maksudnya adalah fi'il amar. Kemudian wafiq ini adalah fi'il mudhari' yang diawali dengan apa namanya ini? Hamzah ya. Hamzah awali. Nah, tabid adalah fi'il mudhari' yang diawali dengan nun. Kemudian taskuru adalah fi'il mudhari' yang diawali dengan ta. Tentang pembagian dhamir kemarin sudah saya sampaikan skemanya ya. Skemanya jadi dhamir ya. Dhamir ada yang dhamir baris dan ada dhamir yang mustatar. Dhamir baris itu dhamir yang terlihat, yang kasat mata. Ini pun dibagi menjadi 2, yaitu dhamir muttasil yang pembicaraannya baru tuntas itu tadi dalam 2 bait meneruskan yang kemarin. Kemudian yang munfasil ini nanti akan dibicarakan dalam nazuman setelah yang ini. Kemudian yang mustatar, ini ada yang mustatar wujub, wujuban, dan ada yang mustatar jawazan. Ada yang mustatar jawazan. Nah, nazom ini wa min dhamiri raf'i ma yastatiru ka al-wafiq nadabit taskuru, posisinya sedang membicarakan yang dhamir mustatar wujub. Dhamir maharofa wa min dhamiri raf'i ma yastatiru. Dhamir yang maharofa ini ada yang mustatar wujub, maksudnya begitu. Di mana dhamir mustatar wujub itu bertempat di 4 tempat. Yang pertama adalah di dalam seperti lafaz if'al, artinya adalah fi'il amar. Yang kedua bertempat pada lafaz wafiq, yaitu fi'il mudhari' yang diawali dengan alif atau hamzah. Nadabit fi'il mudhari' yang diawali dengan nun. Kemudian taskuru fi'il mudhari' yang diawali dengan ta. Di 4 tempat inilah maka dhamirnya statusnya adalah dhamir mustatar wujub. Itu ya. Kemudian penjelasannya yang perlu diperhatikan adalah qauluhu ma yastatiru wujuban au jawazan, baik wajib maupun jawaz. Fawajibul istitari ma la yumkinu tasallutu amilihi alal ismil dhahir awid dhamiril munfasil. Yang dimaksud dengan istitar wujub, dhamir mustatir wujub itu yang bagaimana? Itu adalah ma la yumkinu tasallutu amilihi alal ismil dhahir awid dhamiril munfasil, yaitu dhamir yang tidak memungkinkan dikuasainya dhamir, amilnya dhamir tersebut terhadap isim dhahir atau dhamir munfasil. Pendek kata atau penjelasan sederhananya adalah dhamir mustatar wujub itu adalah dhamir yang tidak bisa diwakili, tidak bisa diganti dengan isim dhahir atau dhamir munfasil. Contohnya seperti lafaz akumu, ya if'al, wafiq, nadabit, taskuru. Akumu, akumu ini menyimpan dhamir ana. Jadi akumu ana. Akumu ini ada dhamir yang wajib disimpan yang berupa ana. Ini namanya adalah mustatar wujub. Cirinya apa? Adalah ketika lafaz ana, dhamir ana ini tidak bisa diganti dengan isim dhahir, misalnya Zaid. Aku mau ngadeg sapa ingsun, isine Zaid. Enggak bisa. Yang namanya
Mutakalim ya saya, maka tidak perlu untuk tidak bisa diganti dengan isim dhohir. Juga tidak bisa digantikan dengan dhamir yang munfasil. Kemudian yang kedua, wajah izuhu bikilafihi. Sedangkan yang dhamir mustatar yang jawas itu adalah kebalikannya. Artinya adalah apabila dhamir yang disimpannya tersebut bisa digantikan oleh isim dhohir atau dhamir munfasil. Contoh seperti lafaz Zaidun koma. Zaidun utawi Zaid iku koma ngadeg sapa Zaid. Nah, di dalam lafaz koma ini menyimpan lafaz huwa. Menyimpan dhamir huwa. Di mana dhamir huwa ini seandainya digantikan dengan isim dhohir itu bisa. Contoh Zaidun koma abuhu. Zaidun utawi Zaid iku koma ngadeg sapa abuhu bapake Zaid. Bisa keberadaan huwa digantikan isim dhamir yang berupa abu. Maka dhamir yang demikian, dhamir mustatar yang demikian, ini statusnya adalah mustatar jawas. Kalau yang tidak bisa digantikan seperti fi'il mudhari' yang diawali dengan lif, ini statusnya adalah mustatar wujub. Akan tapi ini juga jangan sampai salah paham. Yang sehingga di sini dalam catatan kaki dijelaskan walaisal murad minal istitari jawazan sihhatu buruzihi. Di dalam yang dhamir mustatar jawas ini bukan berarti kita boleh sesuka hati untuk menyebutkan atau tidak menyebutkan dhamirnya. Boleh sesuka hati membuat dhamir ini atau digantikan dengan isim dhamir. Tidak seperti itu. Ya. Walaisal muradu minal istitari jawazan sihhatu buruzihi. Sesuai dengan namanya bahwa istitar jawas, pemahaman jawas di sini itu bukan berarti kita boleh menampakkan atau menyimpannya dengan sesuka hati. Tidak boleh. Ini hanyalah dalam tataran status saja. Kalau yang bisa dikira-kirakan diganti dengan isim dhohir, ini namanya adalah mustatar jawas. Kalau yang tidak bisa digantikan oleh isim dhohir, ini namanya adalah yang wujub. Id la yuqalu qoma huwa ala fa'iliyah. Jadi upama ini diucapkan koma sopo huwa dan ini memang menjadi fa'il itu kan tidak boleh. Ya, tidak boleh. Li'anna mustatara mutlaqan la yuntaqu bihi aslan. Bahwa sekali disebut mustatar, ya, namanya saja mustatar, namanya saja disimpan, dirahasiakan, maka ya la yuntaqu bihi aslan, sama sekali tidak boleh diucapkan, tidak boleh ditulis. Wa tahqiq ayyuqala yang qasimu al-amilu ila ma la yarfa'u illa dhamiral mustatar ka'akum wa ila ma yarfa'uhu wa ghairuhu kaqoma. Agar supaya tidak salah paham dalam memahami masalah mustatar wujub dan mustatar jawas, maka perlu ditegaskan di sini bahwa enaknya membicarakan itu adalah dipahami dari amilnya saja. Bahwa amil itu terbagi menjadi dua macam. Ada amil yang bisa merofakkan, yang tidak bisa merofakkan kecuali hanya kepada dhamir mustatar saja, seperti lafaz akumu. Dan amil yang bisa merofakkan kepada dhamir mustatir dan dhamir yang isim dhohir atau yang munfasil, kaya lafaz koma. Jadi dengan memahami
dari penjelasan yang bawahnya ini, maka kita bisa tahu bahwa yang dimaksud dengan dhamir mustatar wujub atau jawaz itu adalah peninjauannya dari sisi bisa merofak, amilnya itu bisa merofakkan kepada siapa saja, itu ya. Oke. Nadzuman selanjutnya. Wa dzurtifa'in wan fisalin anahu wa anta wal furu'u la tastabihu. Wa dzurtifa'in utawi dhamir kang anduweni makhal rafa. Wan fisalin sertane dhamir mungfasil iku ana lafat ana, huwa lan lafat huwa, wa anta lan lafat anta. Wal furu'u utawi pira-pira cawangane ana huwa anta iku la tastabihu ora dadi serupa apa furu'. Iku la tastabihu ora dadi serupa apa furu'. Kita baca qauluhunya. Qauluhu wa dzurtifa'in ngalal asolati khalina tepi ing atase keasalan. Ngalal asolati khalina tepi ing atase keasalan. Wal kasrati lan akeh, wal ittiradi lan kelakune. Wa amma wuruduha anapun utawi tumekane ana huwa lan anta. Wa anna wuruduha anapun utawi tumekane ana huwa lan anta. Ghaira marfu'atin khali kang ora makhal rafa. Iku fa innama huwa angin pesdine utawi wuruduha. Iku fa innama huwa angin pesdine utawi wuruduha. Iku bin niyabati kelawan dadi ganti ngan domiril jarri saking domir kang mahal jer. Nahu ma'ana ka anta ay wadzalika nahu ma'ana ka anta. Contone kaya lafaz ma'ana ka anta. Ma'ana ora ana utawi ingsun iku ka anta kaya sira. Wala anta ka ana lan ora sepada lafaz anta ka ana. Anta utawi sira iku ka ana kaya ingsun. Lianahu krana sedune kelakuan iku laukila lamun den ucapake apa ma'ana kaka. Lafaz ma'ana kaka maknane ma'ana ora ana utawi ingsun iku kaka kaya sira. Wala anta kaya atau kai la anta utawi sira iku kaya kaya ingsun. Lakana mongko yektine ana apa kil iku qabihan kang ala. Wa dhamiru utawi huruf kang dadi dhamir. Wa dhamiru utawi huruf kang dadi dhamir fi ana ing dalam lafaz ana. Wa anta lafat anta iku an lafat an. Wal alifu utawi alife ana lan anta wal alifu utawi alife ana iku zaidatun kang tambahan libayanil harokati krana mertelakake harokat. Wa ta'u utawi ta iku harfu. Wa ta'u utawi ta lafat anta iku harfu khitabin huruf khitab. Walawahiku utawi pira-pira huruf kang tetemu ing dhamir iku litabiyinil muradi krana mertelakake dhamir. Iku litabiyinil muradi krana mertelakake perkara kang den karepake. Minal musanna nyatane saking isim tasniyah wa ghairihi lan liyane musanna. Minal musanna nyatane saking wakeh tasniyah wa ghairihi lan liyane musanna. Wa fi huma utawi kang dadi dhamir ing dalam lafaz huma. Wa fi huma utawi huruf kang dadi dhamir ing dalam lafaz huma wa hunna lan lafaz hunna. Wa hum lan lafaz hum iku alha'u ha. Wal lawahiku utawi pira-pira huruf kang tetemu dhamir
iku litabayyinil hali krana mertelaake tingkah. Krana mertelaake tingkah utawa wakeknya. Wa fi nahnu utawi huruf kang dadi dhamir ing dalam lafaz nahnu. Wa fi nahnu utawi huruf kang dadi dhamir ing dalam lafaz nahnu wa huwa lan lafaz huwa wa hiya lan lafaz iya iku kulluha sakabehane lafaz nahnu huwa lan iya. Wa dzurtifa'in wang fisalin anahu wa anta wal furu'u la tastabihu. Wa dzurtifa'in wang fisalin anahu. Domir yang mahal rofa yang munfasil itu adalah lafaz ana, lafaz huwa dan lafaz anta. Wal furu'u la tastabihu. Adapun cabangan-cabangan dari lafaz ana, huwa dan anta maka tidak terjadi kebingungan, tidak terjadi keserupaan. Saya ulangi, wadur tifa'in wang fisolin annahu wa anta. Domir maharofa yang mungfasil, jadi mulai P ini mulai membicarakan tentang domir mungfasil. Domir mungfasil yang maharofa itu wujudnya adalah lafaz ana, huwa dan anta. Wal furu wal tasbihu, kemudian cabangan-cabangannya teman-temannya ana, huwa dan anta, maka tidak ada keserupaan bagimu. Qalu wa turtifa'in ngalal asolati wal kasrati wal ittirati. Jadi domir mungfasil maharofa menurut hukum asal, kebanyakan dan kelakunya. Wa amma wuruduha ghairu marfu'atin fa innama huwa bin niyabati ngan dhamir jari. Adapun kok ada di dhamir mungfasil akan tetapi di situ kok jar bukan rafa ya. Maka itu hanyalah berstatus sebagai niyabah, sebagai ganti dari dhamir jar. Seperti lafaz ma'ana ka anta. Ma'ana ora ono utawi ingsun iku ka anta kaya sira. Jadi lafaz anta ini ya. Lafaz anta nah ini kok dhamir rafa dipasang di sini. Demikian juga seperti lafaz anta ka ana. Nah ini ana ini kan dhamir maharafa, tetapi kok dijarkan oleh kaf. Anta dijarkan oleh kaf, ini bagaimana? Li'annahu laukila. Ini statusnya adalah hanya sebagai an-niyabah ngan dhamir jari, sebagai ganti dari dhamir yang mahal jar. Kenapa diganti? Li'annahu laukila ma anta kaka wala anta kaya ya. Asline gaya dhamir mahal jar itu kan bunyinya begini. Ma anta kaka, ini dhamir yang mahal jar kan ka ini dijarkan oleh kaf, kemudian ya mutakallim dijarkan oleh kaf. Kana kobikan, bentuk yang seperti ini adalah terlihat jelek. Orang Arab tidak suka seperti itu, mengatakan anta kaka, tidak mau mereka. Bagaimana? Ya dicari yang luas, yang bagus lah. Maka didatangkanlah dhamir yang miliknya maharafa itu dipasang di situ. Menjadi anta ma'ana ka anta. Baru ini ma'ana kakak. Terus diganti menjadi ma'ana ka anta. Kan enak kalau dibilang ma'ana ka anta. Kalau diucapkan ana kakak itu kan enggak enak. Saya ini seperti kamu, ana kakak. Nah, tidak suka mereka. Kemudian selanjutnya adalah wadh-dhamiru fi ana wa anta an. Dhamir di dalam lafaz ana dan anta itu adalah annya ini. Alif nun, alif nun. Wal alifu
zaidatun li bayanil harokati. Sedangkan alif yang ada di ana ini adalah alif tambahan untuk nyagai harokat. Harokatnya fathah maka dikasih alif. Wa ta'u harfu kitabin. Adapun tak yang berada di lafaz anta adalah untuk menunjukkan mukhatabnya. Wal lawahiqu li tabyinil muradi minal musanna wa ghairihi. Adapun huruf-huruf lain yang bertemu dengannya, jadi pengembangannya tadi wal furu'u la tastabihu. Cabangan-cabangan dari ana, huwa dan anta tidak terjadi keserupaan. Nah, ini kan bisa ditasrif itu ya. Huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu. Ada 12 dhamir. Nah, ini wal furu'un. Wal lawahiqu li tabyinil muradi minal musanna wa ghairihi. Misalnya antum, antunna, itu huruf-huruf yang bertemu dengan dhamir-dhamir itu adalah untuk menunjukkan wakeknya. Kalau pas tasniyah ya dikasih alif, kalau yang jamak ya disesuaikan dengan kejamaannya. Kalau mudzakkar ya mudzakkar, kalau hum itu, kalau muannats ya hunna dan seterusnya. Wa fiha wa hunna wa hum al-ha'u. Adapun dhamir yang ada dalam ha, hunna dan hum itu adalah haknya. Walawahiqu li tabyinil hali. Adapun huruf-huruf yang bertemu dengan hak ini adalah untuk menjelaskan keadaannya dhamir tersebut. Wa fi nahnu wa huwa wa hiya kulluha. Adapun dhamir yang terdapat dalam nahnu, huwa dan hiya adalah keseluruhan dari huruf yang ada di situ merupakan dhamir. Kita baca selanjutnya nadhaman yang terakhir pada pertemuan kali ini. Oh belum ya, belum terakhir, tapi yang dhamir munfasil yang mahal nasab. Wadun tisabin fing tisalin ju'ila iyaya wa tafri'u laisa muskila. Wadun tisabin utawi dhamir kang anduweni mahal nasab. Wadun tisabin utawi dhamir kang anduweni mahal nasab. Fing tisalin sarta dhamir munfasil. Fing tisalin sarta dhamir munfasil iku ju'ila den dadekake apa dun tisabin iyaya ing lafat iyaya. Wa tafri'u utawi ngepangake iyaya. Wa tafri'u utawi ngepangake iyaya iku laisa ora ana apa tafri' iku muskila kang ngangelake. Iku muskila kang ngangelake. Qaluhu ju'ila iyaya. Wa iyyaka lalafat iyyaka wa iyyahu lalafat iyyahu. Wa dhamiru utawi dhamir fiha ing dalam iyaya iyyaka iyyahu. Fiha ing dalam iyaya iyyaka lan iyyahu iku iya lafat iya faqat mongko hale bloko. Wal lawahiqu utawi pira-pira huruf kang tetemu iku litabi'i lil muradi krana mertelaake perkara kang den karepake. Minatakalumi nyatane saking wakeh mutakalim, awil khitabi utawa wakeh mukhatab, awil ghaibati utawa wakeh ghaib. Jadi di sini wadun tisabin fing tisalin ju'ila iyaya wa tafri'u laisa muskilah. Dhamir munfasil yang mahal nasab. Dhamir munfasil yang mahal nasab itu dijadikan berupa dhamir iyaya. Jadi wujudnya dhamir munfasil yang mahal nasab itu adalah iyaya. Wa tafri'u laisa muskilah. Adapun cabangan-cabangannya dari lafaz iyaya tidaklah menyulitkan bagi kita semuanya. Kenapa tidak sulit? Ya karena tasrifane sapal. Apa? Iyahu, iyahuma, iyahum.
iyaha, iyahuma, iyahunna, iyaka, iyakuma, iyakum, iyaki, iyakuma, iyakunna, iyaya, iyana. Oh yang waisa muskila tidak sulit karena sadurunge wis ngapalne. Bagi yang tidak mau ngapalkan ya muskil, sulit ya. Qaluhu jo'ila iyaya wa iyaka wa iyahu wa dhamiru fiha iya faqat. Jadi pengembangannya iyaya, iyaka dan iyahu. Dhamirnya mana? Iya saja. Kalau yang wallawahiqu li tabdilil murad ya, ka, hu dan seterusnya itu huruf-hurufnya adalah untuk menjelaskan wakil yang dikehendaki, apakah mutakalim, mukhatab atau ghaib. Nadzoman terakhir dari pertemuan kali ini. Wa fi ikhtiyar la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji al muttasil. Wa fi ikhtiyar lan ing dalam tingkah pemilih. Wa fi ikhtiyar lan ing dalam tingkah pemilih, tingkah ikhtiar. La yaji'u ora teka apa al munfasilu dhamir kang kapisah saking ngamile. Apa al munfasilu dhamir kang kapisah saking ngamile. Idza ta'atta ing dalam nalikane isih dadi gampang. Idza ta'ata ing dalam nalikane isih dadi gampang apa ayyaji'a ing yen ta teka apa al muttasilu dhamir muttasil yaiku dhamir kang tetemu kelawan ngamile. Apa al muttasilu dhamir kang tetemu kelawan ngamile. Qauluhu wa fi ikhtiyarin li annal ghorodo krana setuhune perkara kang den sejo, perkara kang den sejo min wat'id dhamiri saking nyelehake dhamir iku innama huwa angin pestine utawi gharat iku al ikhtisaru ngringkes kalam wal muttasilu utawi dhamir muttasil iku ahsaru kang luwih ringkes minal munfasili tinimbang saking dhamir munfasil. Fala ya'dilu mongko ora kena ngalih apa dhamir nganil muttasili andhek saking dhamir muttasil. Illa bi khaisu ta'adzara angin ing dalam sekirane dadi angel apa nekake dhamir muttasil. Illa bi khaisu ta'adzara angin ing dalam sekirane dadi angel apa nekake dhamir muttasil. Nahwu iyyaka na'budu ay wadzalika nahwu iyyaka na'budu iyyaka mung ing panjenengan na'budu nyembah sapa ingsun nyembah sapa kita wala na'budu illa iyyahu lan lafat la na'budu illa iyyahu la na'budu ora nyembah sapa ingsun illa iyyahu angin ing Allah. Jadi wa fi ikhtiyarin la yaji'ul muttasil idza ta'atta ayyaji al munfasil. Di dalam keadaan ikhtiar artinya di dalam kalam nasar, kalam biasa, bukan kalam nazom, bukan kalam syair. La yaji'ul munfasil tidak diperbolehkan yaitu membuat dhamir munfasil. Idza ta'atta ayyaji al-muttasil ketika masih gampang, tidak terpaksa, tidak kepepet untuk mendatangkan dhamir yang muttasil. Jadi yang didahulukan harus muttasil dulu, baru yang munfasil. Qalu wa fitiyarin li annal ghorodo min wat'id dhamiri innama huwa al-ikhtisar. Bahwa tujuan membuat dhamir, membuat kata ganti itu adalah untuk ngeringkes, tujuannya ngeringkes. Wal muttasilu ahsaru minal munfasil, sedangkan dhamir muttasil itu lebih ringkas, lebih pendek, lebih simpel dibandingkan dengan dhamir munfasil. Dengan demikian,
Fala ya'dilu 'anil muttasili illa bihaitsu ta'addara. Tidak diperbolehkan berpindah dari dhamir muttasil ke dhamir munfasil kecuali ketika ada hal-hal yang mengharuskan seperti itu. Contoh seperti lafaz iyyaka na'budu dalam surat Al-Fatihah itu, iyyaka na'budu. Kenapa iyyaka? Ya karena kalau dhamir yang muttasil kan tidak boleh untuk dipasang di muka. Na'budu asalnya adalah na'buduhu. Kemudian maf'ulnya didahulukan, ada tujuan tertentu adalah untuk mentaksis. Maka karena dhamir hu tidak bisa berdiri sendiri, maka digantikan dengan dhamir yang munfasil menjadi iyyaka na'budu. Asalnya ya na'buduka. Wala na'budu illa iyyahu. Kemudian kenapa ini iyyahu? Karena kemarin disebutkan mala yubtada wala yali illah tiyaron abada. Dhamir mutasil tidak diperkenankan mengiringi atau jatuh setelah illah dalam keadaan ikhtiar, maka harus ditetapkan dhamir yang munfasil. Wa kaqaulihi lan kaya pangetikane Kiai Syair, nama penyairnya adalah Farosdak. Bil ba'isil warisil amwati qad dominat iyahumul ardu fitahrid dahariri. Baharnya adalah basit. Basit rumusnya di dalam ilmu arud bawah ba wawu ha. Ba singkatan dari basit, wawu singkatan waqai hima, ha singkatan dari himmatin. Waqai himmatin dibaca 8 kali. Waqai hima himmatin waqai hima himmatin waqai hima himmatin waqai hima himmatin. Diubah dalam bentuk wazan mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Bil ba'isil warisil amwati qad dominat iyahumul ardu fitahrid dahariri. Bil ba'isi demi kelawan zat kang nangeake makhluk. Bil ba'isi demi kelawan zat alwarisil amwati kang nangeake makhluk. Bil ba'isi demi kelawan zat alwarisil amwati kang nangeake makhluk qad dominat kang mengku. Saya ulangi maknanya. Bil ba'isi demi kelawan zat kang nangeake makhluk. Bil ba'isi demi kelawan zat kang nangeake makhluk alwarisil amwati kang paring pira-pira wong mati. Alwarisil amwati kang paring pira-pira wong mati. Qad dominat kang teman-teman mengku iyahum ing amwat. Iyahum ing amwat apa al ardu bumi. Fi tahrid dahariri ing dalem lawase pira-pira mangsa kang lawas. Fi tahrid dahariri ing dalem lawase pira-pira mangsa kang lawas. Tadi dikatakan bahwa wa fi tiyaril ayatul munfasil idza ta'ata ayati al munfasil. Dalam tingkah ikhtiar tidak boleh membuat dhamir munfasil ketika masih mudah, masih bisa mendatangkan dhamir muttasil. Kalau di dalam tidak ikhtiar, berarti dalam keadaan darurat, maka boleh. Contoh di dalam zikir ini. Bil ba'isil warisil amwati qad dominat iyahumul ardu fi tahrid dahariri. Lafaz
iyahum. Mestinya ini kalau dibuat normal sesuai dengan kaidah wa fiktiharul layajiul munfasil ya bil ba'isil warislah amwatikot dominat hum al ardu fi dahri dahari. Cuma ketika hanya diucapkan hum maka akan tidak sesuai dengan wazannya syi'ir. Tadi saya baca mustafilun fa'ilun humul ardu fi, tidak cocok. Maka didatangkan iya, ini bendowo, ben sesuai dengan wazan. Iya humul ardu fi dahri dahariri. Gitu ya. Teman-teman sekalian, mahasantri Madrasah Diniyah Ma'had Al-Jami'ah yaitu Tulungagung, demikianlah pembahasan singkat tentang dhamir muttasil dan dhamir munfasil. Marilah kita pelajari dan kita apresiasi pembelajaran ini agar supaya kita mendapatkan barokahnya. Kiranya demikian apa yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.